Tornado Twist yang sudah juara di kolam kali ini membuat versi lautan Twist jigging dengan PE13 dan PE24. Desain yang berani, keren abis, dan juga nyaman karena kenyamanan ada segalanya. Menggunakan hard density EVA di bagian belakang sehingga tanpa gimbal kita nyaman sekali. Menggunakan blank X wrapping dan juga menggunakan real seat dari Tornado. Sambungannya pasti ada di bawah. Joran laut dominan seperti itu karena untuk tenaganya jelas lebih besar. Menggunakan cincin Fuji K-Series, memiliki ring yang anti karat, juga tahan terhadap gesekan, tidak bikin tali PE kita panas dan gampang putus.